Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce 13 avril 2022. Aussitôt ouvert, le procès Thomas Sankara a été renvoyé au 25 avril prochain pour les intérêts civils. Ce report s'explique par le retard des communications, des écritures et pièces justificatives de l'agence judiciaire de l'État, AJE. Ce n'est qu'hier que l'AJE a délivré les pièces à certains avocats. Le parquet militaire dit n'avoir pas reçu la communication des pièces de l'AJE ainsi que le parquet militaire. Procès maire Kongoussi, le tribunal de grande instance de Kongoussi a débouté ce matin l'ancien maire de la commune de Sampsé, Célestin Pierre Mahamoudou Zungrana. Il poursuivait donc Rigobert Nassa, son remplaçant, pour destruction de biens. À la sortie du procès, Célestin Mahamoudou Pierre Zungrana a indiqué que le verdict est une décision de justice qu'il respecte. Et pour Rigobert Nassa, le verdict du procès n'est pas une victoire pour lui, mais plutôt une justice rendue. L'actualité internationale pour débuter va nous conduire en Côte d'Ivoire. Nous apprenons que le Premier ministre Patrick Achi a rendu sa démission aujourd'hui au président Alassane Dramane Ouattara. Selon la chaîne nationale RTI Info, c'est lors du Conseil des ministres que Patrick Achi a rendu sa démission. Et cette démission du gouvernement, cette démission du chef du gouvernement ivoirien conduit également à la démission de tout le gouvernement ivoirien. Patrick Achi occupait depuis mars 2021 le poste de Premier ministre suite au décès de Ahmed Bakayoko. Le président Alassane Dramane Ouattara a annoncé la formation d'un nouveau gouvernement à partir de la semaine prochaine. Et au Mali, les forces armées maliennes ont neutralisé deux terroristes de grande renommée. Ces terroristes étaient spécialisés dans la pose d'engins explosifs non improvisés. Selon le communiqué des FAMA, ces deux individus dictaient leur loi dans le village de Dialakoro et environnant. Ils interdisaient même la population de s'approvisionner en eau potable. C'était l'occasion pour les FAMA de récupérer plusieurs matériels tels que des panneaux solaires, des batteries blindées, des sacs de vivres ainsi qu'un groupe électrogène. Et c'est justement cette actualité des femmes qui met fin à ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info Amoré, présentation Zakaria Kaboré. D na n pʋʋsa nasaar rãnda soaba bãmb da reng taoor n dɩkd kiba koeesã n taasd yãmba tɩ moasã yaa kiba koeesã ne moore la wotone. D na n kẽngame n tɩg n ning yãmba tɩ bʋʋd koab n da tʋg n paka kulms rũn kãngã yibeoogã yaa sẽn kẽede ne octobre kiuugã 1987 yʋʋmna a Toma Sankara kʋʋba sasa wã kudeta ninga sẽn maana sasa kãngã wã la b ra tʋg n lebg n vɛɛs n ges teedme sẽn sãame sẽn kẽede ne kudeta pʋgẽ la bʋʋda pa na n tõog n bood tɩ bala sã ne bʋʋda ro-kãsengã wã neb ninsã n da tʋg n tigm b sɛbã yaool n kõs daasã bʋ-kaoodbã tɩ b tõog n tʋm tʋʋmdã sɛba ra pa pidi hal tɩ zaame la sɛb kẽer meng yaool n na watẽ dẽ me n kɩte tɩ bʋʋdã b yãk lame tɩ na n yɩ avril kiuugã rasem 15 sẽn wate la b na n zĩnd n gese sã ne bʋ-kãng soabã. B sã n kell n pas bʋʋda pʋgd na n kẽnga ne m kũngẽ sã ne bãmb bʋʋda ro-kãsengã pʋgẽ tɩg n wẽnege tɩ bãmb me rũn kãngã yibeoogo ad me dãmba yiibu bʋʋdo la b tall n zĩnd beene n na n gese la yaa ne me dãmba yiib d na n wilg lame tɩ yaa mɛɛre reeta tɩ yaa sãbs mɛɛra reeta Célestin Pierre Mahmoudou Zungrana yẽ na n dag n talla a mɛɛr taag n kẽng bʋ-kaoodb taoor n wilgdi tɩ yaa neda sẽn sãame sã yaa ne nin-buiida arzɛka la b zĩnd n na n kao wotone la kaooba loogr poorẽ reta Pierre Zungrana reta Pierre Mahmoudou Zungrana yẽ wingame tɩ bʋʋda sẽn kɔ to-to wã yaa bũmb sẽn tũ no la yẽ sũur yaa noog ne bʋʋda sẽn kao wã sã ne a Rigobert Nassa yẽnda yẽ yeelame tɩ bʋʋda sẽn kao wotone wã yaa bũmb sẽn yaa bʋʋd la b kɔr yaa sɩda la la n na n kɛta pʋgẽ. B sã n kell n tall yãmb n kẽng sã ne kiba koeesã pʋsd na n kẽnga ne yãmb Côte d'Ivoire soolem wã n tɩg n wilgi tɩ Côte d'Ivoire premier ministre reta Patrick Achi la rũn-kãngã yibeoogã la a rɩka sigb sebre n tɩg n kõ tẽngã taoor soaba reta Alassane Dramane Ouattara la wilgame tɩ sebrã sẽn wa n na n tɩg n kõ zĩig ninga wã ad yaa rasem a yopoe b sẽn maand b sɛk sẽn yaa ministre dãmbã sɛk sẽn boond tɩ conseil des ministres pʋgẽ la Patrick Achi kell n dɩka sebrã woto n na n tɩg n kõ tẽngã naaba la sẽn kõ woto n wilgdame tɩ gouvernement zãnga ret tɩ ministre dãmbã fãa gilli na n kell n tũnug n sigame Côte d'Ivoire soolem wã. Tẽegã yaa t'a Patrick Achi ad yaa sẽn sɩng ne hadi n yʋʋm na ret mars kiuga 2021 la a rag n yaa la b yãka t'a yaa premier ministre yaa sẽn kẽed ne Ahmed Bakayoko n dag yaa premier ministre sẽn maan kaalmã loogr poore. B na n wilgame tɩ tẽngã naaba Alassane Dramane Ouattara sẽn deeg sebra rũn-kãngã yibeoogã n wilga tɩ premier ministre sigame wã wilgame tɩ ka ne rasem a yopoe ninga sẽn wata pʋgẽ bãmb na n maana b sẽn tõe tɛka n tõog n lugl goos neer paale sẽn na yɩl n tõog n ges Côte d'Ivoire zãabã yelle. B sã n yi Côte d'Ivoire n pɩʋʋg n kẽng ne yãmb Mali soolmã d na n tɩ wilgame tɩ Mali sodaasã wilgame tɩ tẽng ninga sẽn boond tɩ Dalakoro ad bãmb yikame n na n mo ne bi-bees sẽn dag n be zĩigã pʋgẽ la bi-be bãmbã me yaa neb sẽn dag n tar bãngre sẽn kẽede ne tɩg n bẽd ne bũmb-pusdem tɩ pusg n kʋ nebã n kɩte tɩ b ra sẽn dag n be tẽng ninga sẽn boond tɩ Dalakoro wã yaa neb sẽn dag n tʋʋm tɩ na tɩ pa la b rag n weoogda nin-buiidã vɩɩm sã n ne tẽn-kãng pʋgẽ hal n dag n wilg nin-buiidã menga tɩ pa tʋg n tɩg n yãk ko-yɩlgem na n na n yũ ye. Rẽ n kɩt tɩ sodaasã sẽn na n yik n na n mo nebã wilgame tɩ yaa neb a yiib la bãmb paam n kʋ la paama zab tɩ wʋsg n deege d sẽn tõe n sõde wa plaque solaire dãmba batterie bɛd-bɛda n leb n paas ne rɩtl wotone bi-beesã sẽn dag n dɩk tɩ be nebã leb n paas ne groupe électrogène bɛd sẽn dag n be ne wotone la Mali sodaasã tɩg n mo ne bi-beesã n na n tõog n dee wotone. Kiba koɛɛsã na n tɩ ka zĩ-kãnga re so tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli sẽn kelg tõndã la d kõtɩ tɩ kell n paas Savane TV gesg zugu. Cœur de la savane africaine, un média.